hoóza lahadde, holak lahadde sáti, mujahid hodún lahadde, diyum añára. Kintu kotol goille no diyum ebbere ebbere. Kuran hádis no manile no diyum. Yá buijjó né, halar fahal, ére ARSA ye, Ataullah ki goijjé de yián? 2012t ki goijjíl? Yar age ki goijjíl, sinnó né? E dur bec kom óiye de yá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 16 tarík, 9 mac, 2024. Aijja agilam boi onorár muúntu kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí Arkanor mazé héndilla Moge Ruáingare jenosaid gorédde iínor babote kessú hóbor. Ar Bangladecór mazé din bodin héndilla kotole am beci ói zargói. Iyóntu dui din tin dinor bútore 12 zon manúic héndilla kotol goijjé. Dhoilla bodhoilla tonzim ókkolor nam diyóre, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar last mikká zaiyóre uggúa onorár muúntu bolod goru házir goijjúm. Uggúa bolod goruye añára Ruáingare loiyóre hondilla hondilla hotá ókkol hoór, hás gorí añárar Arkán Rohingya Salvation Army loiyóre bout dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoór añárar Ataullah sáfore. Yar forottu zai hoiyúm, ar uggúa murubbiye héndilla ekkán baçí kilip foóñsaiye, manúic ókkol héndilla jihad goittó zabolla, hon sistem loi jihad goille tará manúic dibou, ar hé uggúa telifón lombor diyé, yíano kilip fán onoráre fúnaiyum. Hás gorí agottú cúru gorí aññí Arkanor babote, Arkanor mazé héndilla Mongdur mazé de asé giyói de dui din age, Mongdur mazé Mog bagi aiyóre tará Siddafara, Hañrifara asé de héçe ai, tuangor tuangor manúic, foicá ola foicá ola manúic basi basi tará dóri dóri lizargói. Lizargói de híinor honó hóbor faa no zar. Ar dui ekzone héndilla thiañ di thiañ diri wabes ai faijjé. Tóile etarár nam onorár muúntu huá no zar de kiyólla héen hoilé, tarár nam zodi ke social mediar mazé héndilla hoiyé de héndilla óile, tarár uore arekbar dhoóñr zulum aibó héen hoiyóre tarár nammán huá no zar. Hás gorí yehónor thaimor mazé ze alamot solér Mongdur mazé, tuangor tuangor manúic dóro 2, 4, 5 lak thiañ thiañ asé de héndilla manúicor don tará Mog bagiye basi táite no dibou. Tará beggún dóri dóri lizargói, ze tarikor lóti, yóntu 4 din 5 din age militariye Mogor ziyón hánar mazé hámela goijjé de yáttu lóti, hétara fol mikká mog giyé goi, Mog bagi. Moge de asé manúic ókkol héndilla dóri dóri lizargói, lizai, hóbor nafán gorí féler. Toi ar kissú manúic, duwá manúic kintu neeli aiccé de hétara 25 lak thiañ dóri Borma thiañ diyóre neeli ai faijjé. Ar aró tinzon sairzon asé, iínoré hondilla gorí niyalai tarár hóbor tóbor nái. Hás gorí Ruáinga zati beggúnoré duar aros, tarálla dua goríba. Ehón hoói Bangladecór kemor babote, Bangladecór kemor mazé héndilla kemp 15, kemp 17, kemp 25, iínor mazé de asé din bodin madhal kes ókkol ói aiyér, Zantuli kemp hoóde yíanor mazé bec. Beci zulum gorér, beci zulum gorér héen hoilé dhoilla bodhoilla lain loi zulum gorér. Eçé de asé ek ek maincé, kessú hóboror mazé dahá zadde, kessú report mozin buzá zadde, ARSAr maincé kotol gorér. Ar kessú report gorédde ARSAr maincé kotol gorér. Tóile aró ARAr maincé kotol gorér, endilla hoór. Tóile ar ekkán information onorár hañsé diya zadde aziya. Bangladecór muhajir kemor mazé zodi ke añár hotágun fúnodde mor báiyain, zodi ke Bangladecór kemottu fúnodde óile, yehónor mazé yar age añára onoráre aros goijjílam, ze honó tonzimor fuain zodi ke héndilla Ruáinga zalem ókkol átiyar dóri óri onoráre dhahañthi gorédde, hóraf gorédde óile, tuáñra neeli neeli maro héen hoilám. Ehónor mazé añáráttu onoráre aros gorá foredde ekkán hotá, onorá uzor ódde nodiyó. Noó maincóre marar hotá to duré, uzor ódde nodiyó. Zattú zendilla gorá foré héndilla goróggoi, zar gaaré te sefti rakíbolla, zar gaaré te basabolla kucíc goróggoi mor báiyain. Kiyólla hotá yián aziya ulda hálaf hoó forer héen hoilé, ze tarikor lóti onorá uzora za cúru goijjó, e Kutub Alomor kemot óite, Zantulir kemot óite, éilla zaga bo zaga, onorá héilla hórtal ókkol goijjó, añára ARSU no sai, ARSA sai, ARSA no sai, ARSU sai. APBn no sai, añára askar sai, fulic, militari sai, héen hoiyóre tuáñra zennín uzora zor. Hé tarikor lóti onorár mora hodún óiye onorá hísab goijjó né? 22 zon, 23 zon lóti manúic ókkol mari mari háñsa féler, kessú manúic gañra féler, tará nize baze. Ar kessú manúic mari héddur bilor mazé félai di zargói. Toi edún manúic marer kiyólla, morer kiyólla, yián onoráttu báfi sailé, onorá yiánttu hórtal gorónor zoriya edún orzol ói giyói de. Kiyé ARSA no sai hoiyé de tará ARSA marer goi, kiyé ARSU no sai héen goillé ARSU marer goi. Hotá mozin buzá zadde honó ARSA marer, ARSU marer héen hoitó no faijjum añára. Eçé rekod diya mozin dahá zadde fottí dhaáir maincé marer. Mogor iín de asé honó dhaái hók tonzim goré de manúic no, héçe tonzimottú kessú dhaáin neillé, bormac neillé, zenákun neillé. Etará fura tonzim borbad de féler, fura Ruáingar nam borbad de féler. Tóile héndilla aró Bangladecór hókumote ar pablike e Ruáingar ocánti, e zulumi, e kotol iín dekí bordac gorí nofarí, tará dhoóñr dhoóñr dec ókkolore héndilla report gorér. Mani e Ruáinga iíne eçé Bangladecór mazé hosara gorí féler, iínoré sótte asé tuáñra dur dur sese hoi, kuñli zafar lizogói héen hoi, dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé héndilla tará report gorér. Kintu de asé giyói de hailla Bangladecór mazé uggúa boiçók óiye, tinnán sairgán dhoóñr dhoóñr dec ókkolottu manúic aiccé, héçe Amerikar manúic aiccé, embasi. Tará de asé mitingor mazé fas goilló de, Ruáinga iín toratori toratori hom thaimor bútore Bormát de félabolla óde, Arkanor mazé de félabolla tará zuk gorér, zuk goríbou héen hoiyé. Yiánttu kessú din age héndilla Amerikattú embasi accíl, tará hoil de ki, añára ek bosóror mazé 20 zon, 20 zon gorí, 20,000, 20,000 gorí Amerika loi zaiyum. Ar héndilla onno dec ókkole loi zailé tuáñra añáráre hoi faribá, añára onno dec ókkolor mazé tará Ruáinga ókkolore dibolla razi así héen hoil. Yá giyói de hailla ki hoiyé, ó iíne de eçé hosara gorí féler, koumor gusso koume háre de Bangladece dhaár saf saf gorí hoór, tará Ruáinga ezzonor gusso ezzone há, ezzonore ezzon mari féle héen no hoór. Tará ezzonor gusso ezzone há, iínoré sótte aite Bangladecór kemottu lizogói héen hoór. Eén óile utará ki hoiyé tóile itará zeto insánor gusso há, itará ze decór gún hé decót dola foribó, itará Mog de Bormaiya houk, bout behétor. Añár nozdikor mazé yó behétor, tará insáf gorí zadde héndilla óile. Kiyá? Añár Ruáingar gusto Ruáinga hádde dekó toó onorá yiánttu dui tin din fán. E tin dinor mazé 12 zon manúic maijjé dé. Fottí zonottú femili asé. At bacca manúic, 20, 30, 35 boiccá manúic, 40 boiccá manúic. Dari tari zojjokar. Héndilla manúic de mari féle. Hér tonzim gorá no forer. Ó zodil de uá hórtal goijjé, héçe manúic uggúa sini faijjé né ki? Héçe ek dhaim mazé zodi ki ARSU no sai hoiyé héen hoilé, ARSU zalem ókkol asé tará mari féle. Honó ARSU tonzimor manúic no aiyé na, ende dhaháit. ARSA maijjé, ARSAre no sai héen ki né ki? ARSAr dhaháit to dur nai, e tará zairi marer. Ó mor Ruáinga zati ókkol. Eçé fottí tonzimottú asé hóraf manúic dahá zadde. Tonzim gura hóraf héen goillé yián belkúl búl óibo. ARSU ógguwa, ARSA ógguwa, Islami Mahaz ógguwa, ARA ógguwa, ze honó uggúa tonzim. Taráttun bútore gom manúic asé. Mogor tará híntu kessú hóraf maincé e zulúm gorónor zoriya koumoré fura koumor nam borbad zargói, fura tonzimor nam borbad zargói. Acá gorí de aññí át zur goríre onuród gorí hoiyúm, fottí tonzimor báiyaindóre, onorá ze tonzimot goijjíla, ze tonzimor mazé manúic ziín goijjíl, iínoré onorá rukó. Onorá kotol goráttun basai rakó. Koum káfsun uggúa fúrai féla foré. Tuáñra nizor koumolla kessú ham nogoródde óile, tuáñra nizor koumolla hóraf nogoró. Koum kiyólla fúrai félor? Tuáñra zodi ki larái gorí gorí dec azad gorí nofaródde surotor uore, añáráre Allaye zodi ki gabi modot diyóre zodi ki dec azad gorá fare hoilé, Allah añáráre gabi gorí dec yián di fare hoilé añára decót zaiyum. Tuáñrattún manúic iín fúrai félaiyóre dec azad gorá noforibó. Tuáñra dec azad goródde de honó dahá nozar. Tuáñra koum fúrai félodde dahá zar. Ze honó uggúa tonzimor hotá hoóidde aññí. Tonzim gorór, tuáñra training lor, training dor, bála hotá. Tuáñra training do. Tuáñra manúic fúrai félodde íba ki goródde? Tuáñra manúic ki ói fúrai félodde? Din bodin, din bodin, dine sair zon, fañs zon, sair zon, fañs zon kemor mazé. Kiyólla manúiccún fúrai félor bazi ól? Tará femilire hone saibó? Ere dahá zadde, uggúa manúic zeno mari félaiyé, giyói de hailla. Cónibaror din agor rait, cónibaror agor raitor mazé zeno manúic mari félaiyé, sairgúa fua asé, baf ma duizon asé, beçi asé, tará só fañs zon maincór uggúa manúic soloinna, faloinna, Allah faloinna, hé uggúa usila accíl, tuáñra manúic mari félaiyó. Mace bóle tuáñra gammá kessú zaga no rakó, suri matte matte golattú zogora diyo, gammá suri matte matte zaga no rakó. Yá tuáñra hé family híinor hone saibo de? Family híbar zimmadar hone óibo? Onora hín báfi só né? Aijja tuñí to mari félaiyó, tuáñre zodi ki mari félaiyó hoilé, tuáñre héndilla surot gorí zogora diri suri mari mari félaiyó hoilé, tuáñr family, tuáñr fuain, tuáñr bafma hondilla goríbo yián tuáñra báfi só né? Ó mor Ruáingga zati ókkol, tuáñra e haré sair haré fura felódde, tuáñra halla ki goródde? Tuáñra e koumolla buli hoiyóre no né, tuáñra mujahid boinno de? Bangladecor kemot táko, yátoba tuáñra Arkanor bútore táko, ze honó zagat táko, diyat táko mone hoilé, tuáñra Arkan azad goríbolla, e zati iínoré basaibólla, zati iínoré Arkan loi zaibólla no, tuáñra mujahid boinno de, hátiyar dóijjo de, koumor muúntu zahír gorí hoódde. Yá tuáñra koum iínoré zulúm goródde, házar bazi ókkol, tuáñra ki gorór? Acá gorídde onora fottí tonzimor zedún lidar ókkol asó, zedún komandar ókkol asó, onoráre beci onuród gorí hoó zar, tuáñrar maincóre, zat tonzimor maincóre tensón olo, maincóre ar kotol goittó nodiyó. Uggúa maincóre kotol goittó agottú báfi saá foribó, híbaye ki zimmadari falon gorér. Sairgúa, fañsgúa, sógúa, háñtgúa maincór zimmadari falon gorér de, éilla mane tuáñra mari felór, ei zimmadari hone goríbo de yala? Yar aste aste hórot ma bóle, hórot zaga asé né re, yián ki añárar Arkan né hórot mate ó? Iín tuáñra ki gorá cúru goríla bazi ól? Mor Ruáingga zati ól, gom ói zogói, zedún añár Ruáingga zatir bútottu hátiyar dóri asó, mor bazi ókkol, tuáñra sóiyi rastar uore aái zogói, beggún ettefak ói zogói. Añárar uggúa murubbi héndilla ekkán ettefakir babute ekkán hotá diyé, e hotágan age onoráre fúnai félai, baade hoiyí de uggúa bolod goru ainné ki de, bolod gorur hotá fúnaiyum. Age onorá e murubbi ki hoitó lage de yián ekkána gorí onorá fúni só, forottú uggúa hotá fúnaiyum añí, age yián fúni félo. Yá baade añárar amire muhtaram, zeto tonzimor amir ókkol asó, onorá zodi sóiyi torika loiyóre, aijjó cómoi asé, onorá zodi sóiyi torika loiyóre, zodi islami torika loiyóre, Afganor dhikka, Folostinor dhikka ham goríbolla sailé, onorár fúañra añára así, añára lombor dir, onoráre, añí ekzon no cúde, onorár furan sáti, furan cágirid, tóile aró bout asé, onoráttu hoó zar lade, holak lade sáti, mujahid hodún lade, diyum añára, kintu kotol goríle no diyum, ebbere ebbere. Kuran hádis no manile no diyum. Islami torika loi ze goríbo, hítaralla lombor diyé irai. Amir muhtaram, onorá añárar loi ki goró, rabota goró. Añára moloi ókkolore onorá ki no goijjó, bondai no goijjó. Añára ene moloi ókkolore ki goittám? Hítara ziyán gorér, fonná farar ziyán bout bála asé. Ítara ar zonor kotol no gorér. Ítara gúc no hár, cúd no hár. Te ítara ki goittó ar? Hókkan dahái dile mari felor, mastor ókkolore, moloi ókkolore, ki goittó ar ítara? Lager onoráttu dóro lombor loiya, meherbani gorí. 018 2513 6421 lombor ibár mazé añárar loi rabota goró. Ibá añárar WhatsApp nombor. Añí ekzon no. Añára ittehad, ittefak goríbolla sai de koumore. Onorá Ji, ji, mor bái, añí fúni faijjó to. E murubbi báiye telifón lombor diyé. Zedún manúic lage, 1 lak lage de, 2 lak lage de, 10,000 lage de, 20,000 lage de manúic dibo. Mogor tuáñrattú gom ói zaga foribó. Tuáñra kotol am gorí no faribá, kotol gorí no faribá, manúic fúrai félai no faribá. Ze Ruáingga zatilla onorá ham gorór, e Ruáingga zati fúrai félai no faribá. En óile onoráre aijjó maincé murubbi ókkole gom ói zaibolla hoór, tuáñra gom ói zogói, tuáñra kotol gorá homai felogói. Tuáñra kotol no goijjó, tuáñra koum fúrai no félaiyo. Tuáñra zodi ki koumolla ham gorí no faródde óile, tuáñra koumore zulum no goijjó. Tóile héndilla zodi ki añára zedún tonzim ókkol asó, onorár komandar ókkol, onorár lidar ókkol, héndilla bái báile zugazug goró, tuáñra zodi ki héndilla Arkanor mazé lorai goittó zaródde manúic hodún héndilla manúic lage de tuáñrattún héndilla manúic doiya asé. Yar age yó onoráre hoilam, tuáñra zodi ki ettefak goródde óile tuáñrattú manúicor homi no óibo. Ruáingga 14 lak Bangladecor kemor mazé de héntu 10 lak zaibói. Maiyafuain górot táibo de muthé, burá manúic ókkol lorai goittó zaibói, tuáñra zodi ki ettefak ói beggún lorai goittó zaródde óile, koumolla ham goródde óile. Koumolla ham goródde óile beggún hí ar Ruáingga koum, ezzonó sai no táibo, beggún lamibo. Tuáñra age ettefak, ettehad aái zogói, gom ói zogói, baade sóiyi ham gorí faribá. Acá gorí de onorá eddúr óile buzí faijjó, mor Ruáingga zati ókkol, mor izzotor murubbi ókkol. Zetará mor hóbor hámickán fúnode asó, eddúror mazé onorá zagi faribá, zetará mor cómmani, cómman gorom de murubbi ókkol asó. Ehón uggúa bolod goru loi házi gorim, tará kessú hóraf gorí juab dim. Etolla bóli onoráre age onuród gorí hoó zar, onorá zodi ki mor hóraf bebohár fúnto mone no hoilé, onorá yían zagi faribá. Kiyólla hoilé, añár gom gom murubbi ókkole añáre bicí mana goré, onorá hóraf bebohár no goijjó en hoi. Toóu endilla kessú maincóre hóraf gorí juab no dilé, no diya onolla bóli añáttun aijja ítare kessú hóraf gorí juab diya foribó. Age onorá híte ki hoitó saádde, añí hás gorí taré no siní, tar zubanná loi hoiyúm de. Tar hotágin fúni só, baade añí taré kessú juab diyum. Age onorá tar zubanná fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó báiyain, gom asó né? Am gasór gula uggúa háiyoré am gas íbar am hóro né náki miçá? Íin siné, nuna nuni siné, thiañ hamailé siné, eddecci bátor mazé uggúa bát sibiyoré bát fútte no fútte hoói fare. Gulan Círifor waz aippa hoóde íte, ya, Dojjal de, cóitan de, Racitta zodi Dojjal óile, cóitan óile, Racitta zodi kosúr bon óile, Racitta zodi tuáñrar koumor sóbut ókkol Bormare diyóre ICC modde di beçáiye de óile, gas íbar am ki hóro, ki miçá, ki de Dojjal, ki cóitanor fuain, ki gomor maincór fuain, tuáñra no sinó. Giya hoóde, añí hoóde cóoror gussó, añí cóoror gussó zul háidde, cóoror gussó zul hoódde né, ítar baf de cóoror gussó nan, ítar bafe koumoré zali thiañ banai, fura koumoré. Añí zali thiañ banaiyóre bisíle Bormá yían Ruáingar nam hóraf óibo de yían íte báffil né. Dubai mozó óite, eçé óite, eçé óite. Tar báiye koumoré biccé de, koumoré bisi maiyafuain loi zaiyóre Sindhi Fara ummot edún udún gosá diyé de, laptop gosá diyé de, enda computer gosá diyé de. Íin loiyóre sóbut íin di baade fura duniyare hoódde ki, sóbut íin di baade aró házaro sóbut añáttu asé, tuáñra lailé diyum. Accórjo no de yíanor mukabela mazé ki gorí faijjé? Hodún asé fán lager sóbut, hodún diyé fán lager. Hoçé hoçé ki goijjó, hoçé hoçé tuáñra e gunda canda boiyóre boiccíla, keén goijjíla, íin beggún diyé. Toi íba yó Gulan Círifor fua noó. Jahad foros óiye de, jahad goródde. Natta fuaró loi, zolottaró loi, kateró loi, jahad foros goródde, jahad foros óiye de, jahad forosor adai, foros adai goródde niki? Hé, íte ki gasór gula tuáñra no zano? Íte ki gasór gula? Tar bái hoóde íte ki Corabot Ailla. Nam hoóde bóle Corabot Ailla, Corabot Ali. Pakistan mazé corab háito de tolla. Ítar nam Ali, Corabot Ali. Corab fiyar siné de. Eçé zenda asé, bo nam no, bozó no, Cóndippa hoó, fólana hoó, dosana hoó, incállah hoó de. Hé? Gulan Círifor fuain tuáñra bála uggúa fua hoçé deikkó? Asé né aijja 8 bosóror modé Gulan Círifor fua, tuáñra Gulan Círifor fuain bála hoçé deikkó? Gas íbar gula hóro né, miçá saiyó né? Lot faiyó de no ni? Fai baade jahad foros adai goródde niki? Arkan sáf gorí, sáf gorí félai. Hoóde 2012 to, 2012 modé ki óil? 2012 modé tuáñrar mare bafe fúañti górot táki faijjé, héça suduri fúain. Yá tuáñrar ma E maigir fua, 2012 mazé, 2012 age tor male tor baf loi hoçé fúañti gúm zai faijjé de. Tor baf loi tor male zodi cúndor gorí fúañti gúm zai faitto bóle tui óiti niki? Tui héndilla óiti niki? Tor baf loi tor male zodi sóiyi zonom di toré biyaito bóle tui héndilla zoura fuaindor dóilla hotá hoiti niki? Toré, tor mare 2012 age tui feçot óiye de ala Moge gúm zai toré biyaiyé de. Moge Bormaye tor mare 40 zon ekku fúañti sudi toré biyaiyé de hétalla maigir fua. Tui héndilla zoura óiye de. Tui hóittor zonor zonom, Mogor zonom, tui Hindur zonom, tui Boruwar zonom, tui Bormar zonom. Hétalla tui héndilla zoura óiye de. Bolodor fua bolod, 2012 age añárar tuáñrar baf ma fúañti táki no fare de. Tuáñrar, tor mar bafor bukottú tor mare lizai zena goijjé de tar nai? Ó héça suduri bolod goru fua bolod goru, 78 mazé, 91 mazé, 84 mazé, 95 mazé, 2001 mazé, 2008 mazé, 2012 mazé tor mare tor bafor bukottú lizaiyóre Mog Bormaye zena goijjé de maigir fua. Tui ki hoór cúru goillí de? Aró mumkin zaisom. Ar to baf, maincór góror modé, háñsor modé, maer zagat, bafer zagat, fua Malaysia. One, zer fua Mog bagire re. One, tuáñrar beçiyain eri aiccó de iín, ARSA re re. Tor ma bóin ARSA re de né? Tor ma yó héçe ARSA re de, tor tor bóin ARSA re, yá tor maa bóinore zodi ki ARSA no sudile yó, yá sudibo. Tui hotá hoódde híinolla bóli, añí toré cúndor gorí no siní, toré sintam bóli de añí toré banatam. Añí toré cúndor gorí no siní hísabe tor hotár uore hotá hoói felaidde. Eén thaimor mazé de Moge sude tor maa bóinore. Añí te guarantee di hoói fari, tor zórfar ók, tor maare, tor bóinore, híinde Mogor átor mazé hon, Mog bagir átor mazé. Zodi ke cómoye faile, ARSA ye sudibo tor maa bóinandore, híyan kiyal goris no. Yá buijjó né, hálar fua hálar, ARSA ye Ataullah ki goijjíl yían? 2012 ki goijjíl? Yar age ki goijjíl, sinnó né? E dur bec kom óiye de yá. Yar age yó tuáñrar maa baf fúañti accíl, tuáñrare zonom di biyai faijjíl, tuáñra din Islamor mazé tákiyoré, kessú din cíkiyoré, aij bidec bidece tái maa baforé thiañ foicá diyíla. Hoçé, tui ki din cíki faijjós dé? Toré foóila hoiyí tui abbar wabes hotá yián abbar hoór. 2012 age tor bafe ek bosór ma ebbar dé tor maaré lon no fa. Tor maar fúañti Mog Bormá táki zindigi fúrai giyói. Tui elóm fori ki, ki elóm foijjós dé tui? Tui ki Islamor babote, dórmor babote ki cíki faijjós dé? Tor maaré tui sudi faros dé yián cíkka dé néki? Bolotor fua bolot. Mujahedore hotá héndilla gorí hoilé hín tor maar fúañti howá zar kafer gunzairi toré biyai no óibo. Zourar fua zoura. Ar ki som? Mane, ehón ziín tuáñrar, tuñí báiyaindóttu, fuaindóttu, fuain suain ór, deikkó né? Zokde Mohsin madrasa dekíbo, dos úri loiyóre fara fara loradde, duñradde, ére mazé mazé tuáñrar beçiyain eri aiccó de uá. Zaga zomin zuraiyó, fólana goijjó, dosana goijjó, tuáñrar beçiyain ine, ARSAr fúañti fúañti duñre raikkiya. Keéngori saá goi, tuáñra ére fit fara fara ham gorór, simire. Yá tor bóine hoiyé dé náki tor zór bái hoiyé dé, ARSAr fúañti fúañti duñre bóli. ARSAr fúañti duñle no sudibo né tará, tor maaré, tor bóinore, tor zíyore. Ei tará maiyafua manúic ódde tún ongé ta ga, hítar hítar fúañti duñra ge óre ta añára kalloi. Ó añára sudir bolot gorur fua, bolot goru. Mogor fúañti duñitto né? Tor maa bóin Mogor fúañti duñitto gone? Óide ódde ari. Hítalla hoóde tor maa bóinore Moge sudi de ba bout bála óiye, Ruáingga dóilla horá Moge sudile gom. Ó añára sudir bolotor fua bolot. Munafekor fua munafek. Ham gorór, fólana ham gorór, dosana ham gorór, tuáñrar beçiyain eçé ARSAr fúañti duñrer. Tuáñra eçé ARSAre support gorór né, uitará tuáñrar beçiyaindóre baár. Tuáñrar beçiyaindóre tockil háçar. Hál ain só ín óile no. Uti ziyóra mane Malaysiar modde fucá hamaiyóre diyé, tar fuaré kéñci baijjaiyóre hoódde, hoó badde Mufid sáye, añáráre zindigir modde uggúa thiañ no de buli hoó. Ya kella hoór thiañ diyé buli, ya kella Mufid sár beçi Mufid sár óiye, Mufid sár óiye, Mufid sár fua kella, ya Mufid sár óiye, Mufid sár fua íba gura no óto, ya ziyóra maindar fua íba gura no óto, 18 bosóijja, 14 bosóijja fuaré baijjaiyóre hoó báiye de. Ya de hoór ítar baf buli, ya de hoór ítar baf ítar fua thiañ diyé buli, ya de ziyóra maindar beçi óigiyoi, ya Mufid sár beçi nái. ARSA ye ki goijjé deikkós né? Nizor beçare beça hoó no ba nizor bafore baf hoitó no de, baijjaiyóre uá. E torá sudanir fuain. Kiyá nizor bafore baf hoitó no de, maare maa hoitó no de, tor maare sudde de néki? Ki tor baf kuwale néki ARSA ye? Eñça sudir magir fua. Tui zodi ki añár beçi bái yián lot faiyóre añár hotá yián fúnos de óile, tui añár loi zugazug gorí aibi. Tor sinno di aibi. Social mediar mazé ók, añáre personal ók, tui añáre sinno di aibi. Tor hát gúci, tor hát gúci tor fore tui suda bái mai. Eñça sudir magir fua. Tui añár beçi bái lot faile tui añár loi zugazug goríbi. Noóile social mediar mazé tor sóiyi sinno dibi. Tor bafe zodi ki tor maare sóiyi sudi gorí zormo di biyai de óile tui añár loi zugazug gorí aibi no. Aññí toré hát bosóijja tor zíyor óite hát bosóijja tor bóinor ódde suda bái sai rak. Eñça sudir magir fua, tui arekkán gorí ki hoiss? Eé, manúic hudú nela diba. Eé, íbar beçiyain indor beçare dóri loi zaba goi, fuain dóri loi zaba goi, eé, nati dóri loi zaba goi, tuáñra nelo ya. Eé, ARSA lager buli hoó, tamatu lager hoó, fólana lager hoó, bicí bicí ham óiye buli hoó, endilla ham goródde né? Jahad ín, jahad ín adai goródde, jahad no goille Allah ye dase en dóribo, hoódde jahad foroz adai goródde néki? Mor báiyain, ar no fúinno, héñça sudir bolotor fua bolotor hotá. Yían de asé, aññí last hoói diya, tui zodi ki añár bíçi bíçi lot faiyóre añár hotá iín fúnos de óile, tui añár loi zugazug gorí aibi. Aññí tor hát gúcire suda baiyúm. Ó héñça sudir bolotor fua bolot, tui ar tor maye hondilla gorí biyai de, hoó házar zonottú Mogottú zonom loiyé de, yián saiyúm. Añáttu gom gorí kiyal asé, 2003 or mazé de torar maa boin óndore e Moge sudde de. Tui de tor hotábattára abas óile buzá zadde, tui añçáttoror age óiyos. Héen óile añçáttoror mazé, añçáttoror mazé de tor mare cúde din tui sóko no dekós. Añçáttoror age hóitto, háit añctor mazé, háit sóor mazé, háit fañsor mazé, héçe tor mare cúdire tore biyai diye mogiya. Eñça cúdir magir fuain. Tura social mediar mazé fitna baraiba. Fitna maincé homai no farir. Kotol am ói giyé de dol than thanilla Bangladecor mazé manúic morolla buli manúic gúnzai no farer. Gulir abasolla buli gúnzai no farer. Turar dóilla kissú munafek olla buli no ne, koumor fitna ín no homer de. Eñça cúdir bolod gorur fuain. Lainot aái zogói na. Kiyólla munafeki gora forer? Kiyólla munafeki goródde? Turar maa boinonore ek lattar mazé, tákor mazé cúdadde, maare, zíyore, bouwore, futore, beggúnore Moge cúdadde no ódde né? Eñça cúdir bolodor fuain bolod ól. Gom ói zogói na. Hotákkal goríba. Maa boinonore beçire, tor beçire, tor bukottú loire hoba cúdde Moge. Iín óle monot goijjó, eñça cúdir maa cúdar fuain. Tura gom ói zaiba buli acá gorír. Tura social mediar mazé munafeki gora bon gorí felogói. Social mediar mazé aiyóre galak kada asé, WhatsApp-or kuna dóri fedar, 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 20 30 minit rekod de felaiyó. Eñça cúdir magir fuain. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, zetará mor video gán eddúr foijjonto sai aiccó, tuáñrare beca beci cúkuriya. Galottún hóraf bebohár no goittó sailé gora fore, endilla kissú maincóre zuab no dilé tarár azzu no moribó, en hoi zuab dilam de. Acá gorí de onora eddúr óile añár hotá buzí faijjó, añár hotá eddúr mazé céc goillám. Añár video sóiya ar fúniya beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.